Amalawi kulinji no kulinji kumavenya kumavetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwali akoti akulibaji kuti usauka kulilabe. Tikulandireni ku programu inanso ya kulinji kuchokera kuno ku Wireless Times. Dzina langa ndi Elvis Owahoma. Tili pano tikambirane nkhani zimene zikuchitika kunjako. Kodi kulinji ya lero ndiyokhudza ndithu ripoti lokhudza kauniuni wakagulitsidwe ka ndondomeko yogulira Amaryllis Hotel ndi nthambi ya boma yamati ya pension fund imene kumasungidwa ndalama za anthu opuma pa ntchito. Nyumba ya malamulo yatsiriza zokambirana zake opanda kulandira ripoti limenelo kuti alikambirane. Kumbukani kuti panali ndalama zokwana 108 billion kwacha zimene zinagwiritsidwa ntchito pogula hotelo imeneyi. Ndiye nkhani kwambiri imene afuna kuti ndalamazo zinachuluka. Ndi pana khazikitsidwa kafukufuku amathalika atalamula kuti ayi pachitike kafukufuku hoteloyo. Ndi anthu amadikira kuti mesa ripoti limene lachitidwe tebo ku parliament kuti alikambirane. Koma mpaka pano kuli zi ndefunso imene tikufunsa ndolena kuti zimenezi zikutanthauza tiyenda alendo osiyanasiyana pa foni pa komanso studio muno tiyenda Benedicto Kondowe komanso Michael Kayatsa pa line. Benedicto Kondowe, mawa abwino, mwadzuka bwanji? Kondowe mukundiva? Michael Kayatsa. Kondowe mukundiva? Ine ndikukumvani, mukundiva? Apo mukumveka. Mawa abwino, mwadzuka bwanji bwana? Ine ndadzuka bwino. Payanzatu Blantyre mwadzuka bwanji, komanso ndiperekeso moni kwa nzanga Michael Kayatsa. Ife tadzuka. Akayatsa, mawa abwino, mwadzuka bwanji? Mawa bwino Elvis, ndadzuka bwino. Kaini mwadzuka bwanji umenepo? Benedicto ndamawe. Tadzuka. Innocent Mphongoloti naye so studio muno. Innocent, mawa abwino, mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino kwa Elvis. Tadzuka. Mwina tiyambe ndiwe kuti kodi nkhani zimenezi kwenikweni kafukufuku ali mkati adatha ali pati mwina anthu ayiwala. I think mwina atinene kuti kafukufuku ameneyu padakali pano tikhoza kunena kuti pakumakhala povuta kuti munene kuti ali pati komano andifotokoza poyambirira kafukufuku anachitika anafika poti kumapeto. Kuti anamaliza anapanga kuti amaliza kafukufukuyu and anavomereza kuti aperekedwe mnyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo ikhale ndi ripoti la kafukufuku amene. Koma ndikukumbukira bwino osati mkumano mwachitika papa mkumano umene unazachitika chapakati apo. Mkumano umene uja akuluakulu a committee ya public accounts ananena kuti ife takonzeka ripoti lathu lilede atikhoza kupanga tebo mnyumba ya malamulo. Komano panapezeka kuti akuluakulu oyendetsa zokambirana ambali ya boma. I think parliament imene inayipanga follow kwambiri because of interest ya ujeni amene anadzuka anali amhango ajabi mhango amene anafotokoza kuti kafukufukuyu sakwenera aperekedwe pakadali pano chifukwa kuti pali anthu ena amene they are critical amene akhoza kupangidwabe interview kuti tione kuti anapanga play role yotani. Ankafotokoza za Michael Nzamba former SPC kuti iwo amene akupereka nawo umboni bakhani imeneyi. SPC ali mdziko la South Africa akudwala sakupeza bwino ali kumene koko nde kunali kovuta kuti mwina akhoza kuyankhulana. Chinthu choyamba chinayi chimenecho. Chinthu chachiwiri chimafotokozedwanso kuti SPC omwewa anamangidwa pa nkhaniso yomweyi zomwe zikusonyeza kuti zimene akhoza kuyankhula mwina komiti zikhoza kuoneka ngati ndi umboni akuperekanso umboni umene akhoza kukapereka kubwalo la milandu ndipo anakhala ngati kuti pakola kanthu kena. Komano nthumwi za mu komiti imenezi mafotokoza kuti umboni umene mwina angabweretse mayizamu mwina sungabweretse kusintha kwenikweni kwa zimene iwo anapeza mujeni imene. So zikafikana pamenepo zimakhaonena kuti kodi chimene chikuyenera kuchitika ndi chani kuti mwina Malawi apeze chilungamo chifukwa chonena ndi nkhani imene inayamba ndi mphamvu imene inayamba ndi kupereka chiyembekezo kuti Malawi khala ngati apeza pa tsinde penipeni pa nkhani imeneyi. Koma
komano paka panopa zinthu zimene sizinafike pa tsinde penipeni. I remember I think Speaker of Parliament Honorable Samir Suleiman ananena kuti ine ndikuona ngati mwina report limene mukhoza kupitiriza kutero, koma pakuoneka ngati kuti pali tinthu tina ndi tina timene tikumabwera kuti report limene lili mpaka lisawapeza Malawi. So as it stands panopa ndizovuta kuti tinene kuti akudikira umboni wa azamba kapena iye azamba also akunena kuti inetu nkhani ndinamangidwa sindingakaperekereso umboni chifukwa zimene zikayankhula ine zimene zonso akazigwiritsa ntchito mwina against ineyo kapena ndi zomwe zonso zimene ndikuyenera kufotokoza ku court. So pakuoneka ngati kuti tangopanga staki palibe solution yeniyeni pa zinthu zimene tikhoza kupanga as a way forward, koma it's not an issue that is very complicated. I think where people atakhala kuti afuna aone kuti zinthu izizi zikuyenda motani zikuchitika motani tifuna tipeze chilungamo chenicheni sinkhani yokuti ingavuti. Benedict Kondowe nda Michael Kayatsa, nkhani mukuona kuti ikuvuta chifukwa chokuti ikukhudza ma big fish nonse muyankhe vosolo mutayambani na Kondowe chifukwa kuti ikukhudza ma big fish mwina chifukwa ikuvuta mukuona maganizo anu ali pati? Zikomo kwambiri chifukwa cha funso lanu limene lili labwino kwambiri. Koma ndisanayankhe ndimafuna ndingonjezera pang'ono zimene Innocent wanena. So pali magawo awiri. Mbali ya boma ajabi akunena kuti ripoti singabwere mnyumba ya malamulo ngati azamba amene akhala kutchulidwa sakubwera. Lawyer wa Zamba akunena kuti yayi azamba sangaonekere chifukwa chonena kuti ali ndi mulando. Koma atha kuonekera pokha ngati a DPP anga uchose mulando ku court. Nde imene ndiyogwira ndikupita kumene koma speaker akunena kuti with or without azamba ripoti ilowe mu nyumba ya malamulo. Koma mpaka pano ripoti sikulowa. Chabwino. So pano ndikubwera kufunso lanu kunena kuti kodi chikuvuta ndi pati. Mukayang'anisisa muona kuti mwina zimene zikuyankhulidwa pamwamba apa si zeni yani. Ripoti iyi ndizoona kunena kuti pali anthu ena amene mwina akuopa kunena kuti atha kukhuzidwa ndi nkhani imeneyi chifukwa ni komiti imene yagwiritsa ntchito misonkho ya Malawi ndalama zochuluka. Tikadakondanso kuti mwina pamene nkhani imene izifika kumapeto atifotokozerenso kuti kodi komiti yagwiritsa ntchito ndalama zingati. Chifukwa umene ukuchitikawo kwa ineyo ndi mwano waukulu kuti a president apereka mphamvu zonse kuti komiti imene ipange ndipo iwowo sabakira wina aliyense amene angakhuzidwe misonkho ya Malawi ndikugwiritsidwa ntchito koma kuzafika panopo tangoyima kuti tikudziwa kumene tikulowera. Ndikuona ngati ndi mwano waukulu kwambiri umene sikuyenera kuchitika ayi. So kuyankha funso lanu tikunena kuti mmene zikuchitikiramo zikupereka chithunzithunzi chonena kuti mwina pali anthu ena amene akuopa kuti mwina ripoti imeneyi iwawika mavuto zimene mwina zitha kukhuzanso kandi mabizinesi kandi ntchito zimene ali nazo zosiyanasiyana. Akayatsa. Everything ndi bizana ndi Benedict omene afotokozera zikuonekera ndithu kuti anthu kali ndi mantha ndi ripoti imeneyi. Zikuonekeratu malankhulidwe komanso machitidwe chifukwa mukayang'ana mukayitsatira bwinobwino nkhani imeneyi muona kuna kuti ndithu pali chizungu chakati chimachona kuti a deliberate attempt to delay this report. Report imene nakutuluka March ngati April ngati ndikulakwa. Komano mbali ya boma na susa ndiganizo limenelo kuti hili report isapangidwe table chifukwa cha nkhani ya Zamba. Imene kutokozela ine. Nawo zaoneka kuti sizovuta kuti Zamba zaonekere and speaker wapereka clearance kuti ndimene zilimu kuti Zamba sakachobwera pitilirani ndi report ipange ditepo komano mpaka na pano mpaka parliament yasikapo kuti nditu ya chita rise
ripoti osapangidwa table zimene zikuperekana mafunso kuti chikuchitika ndi chani siti kunena kuti boma likubisa ripoti iyayi sitikutero komano zomwe zikuchitikazi zikupereka chifukwa choti anthu amene kumakayikira zinakakhala bwino ndithu ripoti imeneyi adakachita table amalawa kuti nthawi yayitali kuti aone ripoti imeneyi komanso aone zotsatira pano madelay amene akuchitikawa akupereka mafunso kwambiri pachizungu timanena kuti justice delayed is justice denied komanso timanenanso kuti accountability delayed is accountability denied ine ndikuganiza kuti alipo anthu ena amene akuganiza kuti ripoti isatuluke kaye ichedwe nchilunga chokuti mwina chidwi cha Malawi chichoke ochite ndikuganiza choncho chifukwa mainkwaya lototi akatenga nthawi itali kwambiri chidwi ndi cha Malawi chimatha ichimapita ku zinthu zina so I'm thinking kuti alipo anthu ena amene akuganiza choncho kuti I think ichita delay ripoti imeneyi chidwi cha Malawi chitha anthu zotsala zake basi nkhani ingotsala malire choncho zimene sizoyenera iyayi chifukwa apa tukamanganiza ndalama za Amalawi makamaka anthu ogwira ntchito mboma amene ndithu akhachita contribute ndalama kuti palimene ichilunga chokuti akazapuma azapeze mtendere Innocent kupititsa ripoti limene ku nyumba ya malamulo kunakasintha chani pa makamaka pa goal yofuna kupeza chilungamo pa nkhani inde komiti ichita kafukufuku akuluakulu ena kumeneka kuti ripoti limene lipite ku nyumba ya malamulo zikanasintha chani mwina tiwakumbutsa omvera kuti komiti imene inakhazikitsidwa kuyang'ana izizi ndi komiti ya nyumba ya malamulo so nyumba ya malamulo tikumbukire kuti nyumba ya malamulo imapanga ili ndi zinthu zingapo zimene imapanga one of the things ndi oversight kupatula kuti imapanga malamulo I think pali issue ya oversight kunena kuti amayenera ayang'ane awunikire ngati zinthu zikuyenda bwino kapena zisakuyenda bwino now ankhani yokhudza hotelo imeneyi tikumbukire komwe ikuchokera unena kuti panabwera mfuwu onena kuti hotelo yagulitsidwa pa mtengo okwera kwambiri akuyerekeza mwina ndi mtengo umene hotelo imayenera akugulidwira pamenepo ndi pamene iwowa amabwera kuti apapa kuoneka ngati pali pakutuluka kafungo kena koyipa tifufuze kuti chikuchitika ndi chani so anakati apereka report limene ku nyumba ya malamulo bwezi zikuonetsa kuti nyumba yathu ya malamulo ilidi ndi chidwi achopanga play that oversight role komano ikuoneka ngati kuti inu nomwe amene mumaoneka ngati mufuna kuti anthu adziwe choona inu nomwenso ndi amenenso mukuvindikira choona chicha chifukwa nyumba ya malamulo yomweyo imene inakhazikitsa kafukufuku ameneyo ndipo tikumbukire kuti kafukufuku ameneyo amachitika mwamphamvu kwambiri amachitika mpaka na usiku I remember tsiku lina mpaka nafika I think 2 am anthu achakupanga be kafukufuku mwina apart from uso kuti ife ya Malawi si tikukhutira ndi zomwe zikuchitika kuchedwetsa kupereka kafukufuku zotsatira za kafukufuku amene komanso aganizira aphungu amene anagwira ntchito imeneyo amafika ndithu ma 2 am akugwira ntchito imeneyo so zikuoneka kuti nyumba ya malamulo yomweyo imafuna kafukufuku nyumba ya malamulo yomweyo khangati imene zikumaonekera yasuzumira mu kafukufuku muja kuoneka ngati kuti pali anthu ena amene akhoza kupakika akhangatinso akuvindikira ti basi timafuna mudziwe ndiye musadziwenso do you think kuti nyumba ya malamulo is corrupt? I will not say kuti nyumba ya malamulo is corrupt because that would be sweeping it komano tinene kuti mwina some people are in interest mwina some people are corrupt not nyumba ya malamulo is corrupt koma mwina some people are corrupt within ndikati nyumba ya malamulo ndanthoza aphungu onseti kwambira makomiti acha kumapita ko no I think that would be a sweeping statement alimo ena amene ndi abwino alimo ena amene ndithu anayika chidwi chawo pofuna kuona kuti Amalawi akutumikira bwino Amalawi akudziwa choonadi komano mwina anthu ena akutenga mwina mphamvu zimene ali nazo kapena kuthekera kumene ali nako kuti akhoza kupanga push nyumba ya malamulo akupita mbali kapena kupita mbali zimenezozo mwina
in a way timanena kuti it's abuse of power or abuse of authority. Chabwino tipite kaye kumzuzu kwa mzathu Chimwemwe Maseko atipatsira maganizo a Malawi kumene kuti kana kuti bwere kwa Kondowe komanso akayatsa Chimwemwe mawa bwino wadzuka bwanji. Ine office ndadzuka bwino kuanzathu kanta ku madzuka bwanji. Ife tadzuka bwino nkhani tu ndi imeneyi Amalawi akuiona bwanji ayiwala kapena kunzuzuko kuti kuli kafukufuku ameneyi. Apa ndili ndi Malawi amene akufuna ikirepo ndemanga pa nkhani imeneyi choyamba tikupuleni. Zinanga ndi Henton Kalowa kuno kunzuzu. Tikuyena kuti nyumba ya malamulo yakuthiwa kulandira ripoti la kafukufuku wakugulira kwa hotela imene ya Amairisi. Izi mwina zikusokoneza bwanji chidyo chanu makafukufuku amene nyumba ya malamulo imachitikira. Izizi ndikuona kuti ngati nyumba ya malamulo ifuna tipomboneza fukwa kuyambira kunkhani timaisatira bwinobwino ndipo kubwera kwa imene inabwera ni mphamvu tinayikhulupirira kwambiri kuti yayamba ni mphamvu tiona chisogolo chake bwinobwino koma mene zayambira mumene zichitikaso mudi yayi kanika kulanda malipeka report ndizamba kuti bwesa pai pomwewo koma kuchita pomwewo chifukwa zathu tikamaika muje mpando kuti apange inquiry timayika kuti tawakhulupirira kuti achipanga inquiry tiona chisogolo kuka katundu analo katundu wa boma ndeteka kuti azizembanisa chuje chilungamo chake sizikhala bwino ani amba kuti kaikisa kwambiri apapa tamba kuti pomwewo ihowa mene mundi mene tajezera ndi Malawi ameneyo amene nampeza kuno kumzuzu. Tatukoza kwambiri Chimwemwe chifukwa cha mfoni yako mawa uno. Tibwerere kwa Benedicto Kondowe. Kodi zimene zitanthauza chani pa nkhani yolimbana ndi katangale? Kodi nthambi za boma zimene zinakhazikitsidwa kufuna kufufuza nkhani ngati zimenezi zikakakira kuti pakina yachiolakwa chimene chinachitika zili zamphamvu Kondowe? Zikoma kwambiri. Ndiyambe motere kunena kuti nkhani ya America ndi nkhani yongokhudza kufuna kugula hotel. Koma ndi nkhani imene ikhuzanso kuperekedwa kwa ndalama zina zimene zinali mgwirizano ogula hotel zimene ndi mabilions ochuluka kwambiri amene akuganizidwa kuti adaperekedwa kale. Mbali yachiwiri imene akutimvera kuyenera adziwe ndiyonena kuti ngakhale mwina ndalama zinazo zinaperekedwa mumene tikukambirana hotelu ili m'manja mwa ene ake chinthucho ngakhale pali kuperekedwa kwa ndalama. Ndiye funso limene likuzunguza Malawi ndilonena kuti nanga phindu la anthu ene ake amisonkhoyo ndi chani? Chifukwa ndalama zina zaperekedwa koma hotelu ili m'manja mwa ene ake hotelu kutanthauza kuti ngati akupanga mabusiness amene akupindula ndi iwowo osati ene ake amisonkho amene ndalama zawo zitagwiritsidwa ntchito. Ndi chifukwa chake pankhani yothana ndi katangale zikuvuta kwambiri chifukwa chiyambi chimodzi chothana ndi katangale ndi kafukufuku amene adachitikayo. Kuti kafukufuku ationesera kuti kodi chenicheni chimene chidachitika ndi chani, kodi ndalama maperekedwa ake anali wotani, kodi amene amakhuzidwa ndi ati, kuti ngati pali kuchita mosayenerera anthu amene wowo malamulo agwire ntchito kuti titeteze ndalama za anthu zimene avutikira kugwira ntchito kuti akapuma ena apuma kale ayambe kulandira ndalama zawo ena akugwira ntchito zimene pakadali pano zikuyika pa chiopsezo chachikulu. Ndiye mawu anga amene ndikunena ndionena kuti ngati machitidwe yake ndi amene wawa katangale mu dziko muno sitingathane naye sitingachepetse chifukwa ndondomeko zimene zimathandizira kuti tithane ndi katangale ndi ndondomeko zimene zimayimitsidwa kapena zimene sizimaphala ndi malire ena aliwonse. So ndizovuta kwambiri chimene chikundipwetekanso ineyo kwambiri ndichionena kuti president adasindika kunena kuti ndikwapasa mandate yonse komiti imeneyi ndipo wina aliyense amene angakhale kuti anatenga gawo losayenerera satetezedwa. Ndiye tsopano Amalawi akuyamba kufunsanso mafunso kuti kodi mawu a mtsogoleri wathu anali woona kapena? So zinthu zimenezi zikusokoneza kwambiri nthawi zina pakufuna kwabwino kumene mtsogoleri ali nako zimene zimapangisanso kuti mwina iyenso akhala akukayikira. So nkhani imeneyi tikadakonda kuti ifike kumapeto.
akayiyatsa pakuveka manong'onong'o kuti mapepala a hotelo imeneyi sali m'manja ndithu mwa pension fund, ali m'manja ndithu mwa eni ake hoteloyo, zimene nzodandaulitsa right? ndi zodandaulitsa kwambiri zimene zikupereka mafunso kuti chikuchitika ndi chani makamaka koma ndinofuna ndiyambe ndi kupitiriza pamene Ben wasiyira kuyakafunsa unamufunsa zonanso chani pakhani yotsala Katangale ndi mayeso akulu kwambiri ku parliament yathu kuti kodi parliament yathu ili tikutekera potani kuthana ndi Katangale takhala tikudandaula kwa nthawi itali kuna kuti nthawi zambiri makafukufuku ngati awa samaoneka mathelo ake andi zimene zimapangitsa kuti mwina parliament yathu izioneka ngati kuti ili wiki kamuna wiki kutekera nawo unali mwayo wokulu kwambiri ku parliament kuti uonese kwa Malawi kuti ali ndikutekera komanso chidwi chothana ndi mchitidwe wa Katangale kutekera kufufuza nkhani ngati zati mbenewu mpaka na kumapeto kupereka recommendations oyenera kopano ababa ngoleka ngati nawo this is a missed opportunity parliament ndithu ita mwayi wokulu kwambiri kuti ichite demonstrate iwaonesa Malawi komanso dziko lonse lapansi kuti parliament ndikutekera kuthana ndi kufufuza komanso kuthana ndi michitidwe ngati imeneyi. So it's a very big missed opportunity. We hope kuti parliament ichita zoyenera kuti ripoti imeneyi mwasikafufa imeneyi aoneke ndithu mathelo ake komano nkhani imene umandifunsayo ndiyodandaulitsa kwambiri kupereka mafunso kuti kodi chikuchitika ndi chani makamaka fa mapepala amene ngati hotelo inakulitsidwa kuti mapepala amene asokhala kuti ali ndi anu ake hotelo iyapa fa ngati inakulitsidwa siyana ani akepo yayi. So ndi zinthu zimene zimene zivide kuti kodi chikuchitika ndi chani pakuoneka ndithu kuti mnapali zina zake zozakhala bwino zimene zichitika. Chabwino Innocent, nkhani ina imene ikuvuta apa ndiyoti tamvaso pakati pakuti eni hotelo imene amakatapa ndalama ku banki tinalembaso kuno nkhani imeneyo, zimene zitanthauza kuti kafukufuku iyi si zimene kuimitsidwa kaye zimene zikunena kuti kafukufuku titsirize kaye kena kutiona kuti padakhota chita wa nyani mpati. mene afotokozera akayiyatsa amene afotokozera akundowe china chilichonse chimene chuchitika papa chuchitika modabwitsa kwambiri. I think aini ake andalamazi mene anagula hoteloyi mwina akuyenera kumakhala ndi mafunso kuti kodi kwenikweni chomwe chikuchitika ndi chani. Anthu amene tinawamba apatsa ntchito atitumikire azisamala ndalama zathu kwenikweni akuganiza chani. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti I think transaction imene icha inachitika between October and December last year. Pano pamene tikukamba panopa it's almost 1 year imene yapita. 90 billion inaperekedwa kale. Ndalama imene inatsala kuti ipite kwa eni aka hotelo and about 38 billion kuti mwina amalize. Panali ndithu nkhani zina zinapita ku court zokhudza eni akewo kuti mwina asapange ma transactions ena ndi ndalama zimene anapanga. Komano pamene pakanika kuti tipange crack ndiponena kuti pa 138 billion imene ikuyenera yonse kuperekedwa kwa awawa kodi aine aka hotelo ndalama yawo imene ndi yawo chifukwa kuti nkhani iyambe ndiponena kuti pakumveka ngati kuti 138 pali ndalama zina zoonjezera zimene sizikupita kwa eni hotelo pali ndalama zina zimene mwina zikuyenda zikukhota kodi aine aka hotelo anatenga ndalama zawo zonse kuti zomwe zinatsalazo mwina zimene zimapita mmatumba kapena zopita mmatumbazo ndi 90 billion awo zatsala izozo. That's why mwina ownership sikuoneka bwinobwino. And I think pamene popo ndi pamene tikuyenera kumwinanso kukhala worried ngati dziko kunena kuti kodi tikupanga chani ngati dziko. Aine ake ndalama zimene zizi amene amapereka ndalama zimene zizi tikuwathandiza ndalama zikuwapindulira. The Horizon a pension fund amapanga invest mukugula hotel ndikunena kuti azipeza phindu ndalama zimene anthu aja akusunga za pension zizichuluka koma
in this case imene zikuonekera ownership sikudziwika tili m'manja mwa ndani ndekuti for 10 or so months palibepo chimene ndalama zawo zikupanga palibepo phindu lilonse limene ndalama zawo zikupanga so ndi zinthu zoti zikutipangitsa kumakhala ndi nkhawa kuti kodi ifeyo ndi anthu amene timaganizira za Amalawi ena kapena nyumba ya malamulo ikuganizira za Amalawi ena amene akukhetsa thukuta usana ndi usiku kudulidwa ndalama kuti ayi izi ndi za pension tiyike apa tizipange invest apa patuluke phindu kenako basi anthu aja mkungu asiya malere pali zinthu zina mwinanso we have to go beyond the inquiry because inquiry yo mwina imafuna ipeze kuti hotel inagulidwa bwanji natani koma parliament should also take interest munena kuti kodi za ownership is zili pati amene pano pakupindula ndi ndalama zimene zizi ndi ndani kodi what should be the business agreement yonena kuti ipange sense mwina awanena kuti ndalama zathu simunatimalizire komanso ena ndalama zina anaperekako mwina panopa tikhoza kuipanga kuti mwina ikhale shareholding kuti padakali panopa amene ndi shareholding yayikulu padakali pano ndi apo ndalama zoka pakufika apa mwina phindu lochuluka atatenge ndi apo koma zonsezo tangokhala tikudikirabe nyumba ya malamulo kuti itimasule so pena pake ndikuona ngati sitikulongosola zinthu akondowe zikatere zikamachedwa chonchi nde zimayenera ziyende bwanji anthu angalowere kuti papezeke yankho pali njira yoyipangira push parliament into action pa nkhani ngati imene kudzera ku malamulo kudzera ku njira ziti zimene zinakhazikitsidwa pakende zimene dziko lino limayendera potengeranso kuti dziko lino ndi la democracy pali ulamuliro wabwino kwina kumene munthu amene wakhudzidwa angalowere nkuti parliament ikamakhala kuti ikuchita jenkha yonche nkhani yayikulu ndiyonena kuti ifeyo as national advocacy platform tidalembera spika nyumba ya malamulo zinthu zimene iwowo komiti ya nyumba yawo imayenera iunikirane kukumana kumene amakumana ndipo chinthu chimodzi chimene chiti mkalata mwathu chinali kuonesesa kuti nkhani ikhuza Meredith Hotel ifike kumapeto ndipo ine ndemwe ndinakapereka kalata imeneyi mu office ya speaker ndikukambira nanso zimene zili kukalata ndi ya speaker kumene pamene zafika apo zikuonesa kuti kumbali ya boma chinthu chikuperewera komanso nyumba ya malamulo zikuonesa kuti mphamvu zawo ndizoperewera pali mbali ina kumene iwowo sangathe kupitiriza ndiye zimafunika ndithu kuti eni ake amene ali ndi ndalama ndi Amalawi tiumirize nyumba ya malamulo kuti ripoti imeneyi ikalowe tiumirize boma ngati tili kufuna kuti zifike kumapeto kuti zimenezi zifike kumapeto chifukwa ndi ndalama za Amalawi ndipo nkhani imeneyi ndi nkhani ya dziko chifukwa tikanena kuti mwina tipite ku koti pamakhala ma challenges ena amene kumbali za malamulo timati sufficient interest kuti kodi munthu amene angapite ku koti akukhudzidwa mutani muona kuti mwina amene angakhale ndi sufficient interest ndiye ena ake andalamazo za pension fund mamembers awo so tikuyenera tiyang'ane magawo onsewu koma chokhumudwitsanso kwambiri muona kuti amene akuyimira ogwira ntchito mboma like achana wa timati civil service trade union muona kuti sakubwera poyera ndi kumapanga demand accountability yeni so tali vuto lalikulu kuti tikukhala ngati tikuvomereza zinthu zimene sizolakwika imene sikuyenera kumapanga mnjira imeneyi atithawa pang'ono amenewa Benedict Akondowe tikhale nawo chaposa chedwa pa Innocent tibwere kwa iwe Innocent mphongolo ndikudziwa kuti tinayesayesa kuti tilankhule ndi mamembala a komiti imeneyi akuti chani samapezeka ifo chani kuti adzilankhulapo pankhani ngati izi amati chani kwenikweni tingonena kuti tinayesetsa kuti tikumane nawo komano ananena kuti padakali pano sankakwanitse kubwera so mwina tisapange tiwo kwambiri pamene koma pali zinthu zinaso zimene mwina ndizoyenera kuti kunena kuti tikukanika kupanga proceed tikudikira azamba pali mafunso ena kuti aini aka hotelo sanaonekeretu kumeneko
sanapereke umboni umene ulofunika kwambiri pakati pa azamba ndi awa ofunikira kwambiri ndikuti so ndi zinthu zina zimene zikumadzapangitsano kuti tikhangati kuti ntchito yofuna kulimbana ndi katangale ndi ziphuphu mdziko muno ikhale undermined. Ukuona kuti zimalowaso ngati personal choncho mbali not really personal, komano ukhoza kuona kuti mwina motivation yonena kuti uyu yekha apezeke koma awawa akhoza kukhala usapezeka. I mean logic utewasi kuti that's how it was supposed to be, kuti muyangane kuti kodi amene ali ndi interest yaikulu on this whole thing ndi nani. Amene ndi interest yaikulu ndi amene akuyenera afunsidwe mafunso kuti kodi zikuyenda bwanji, komano muona kuti zikupezeka kuti zikukhala complicated. Anthu ambiri tinena apa, anthu ambiri amene mwina tikhoza kumayembekezera kuti akuyenera dzipereka upangiri mwina kuboma anapezeka kuti mayina awo anatchulidwa mu zinthu ngati izizi. So possibly mwina zimene zimapangitsa anthu azikhala akungopanga no speculate zinthu kuti ayi khangati tu zinthu zinasinthana manja. It's just a speculation. Mwina umboni tilibe, komano to avoid zinthu ngati zimenezozo at least amalawi anakauzidwa chenicheni chimene chinachitika komanso way forward kuti kodi apapa zinthu ziyenda bwanji. Koma as it is zangothera mazira, nkhani yafufutika, palibeponso nkhani apa, interest imene amalawi ali nayo is dying down soon. Basi amalawi avomereza kuti basi inapita. I know how Malawi has behaved. That's how we do things. Timakhala ndi interest koyambirira, then we stop pushing. Simukuona kuti limene ndi vuto onso, limene ndi vuto, and it could be deliberate kuti mwina zikuchitika dala kunena kuti amalawi afikepo iwalapo basi angozitaya kuti tiye basi moyo udzipitirira. Akondowe ma network anavuta mafotokoza kuti amene angapite ku court mwachitsanzo awene akhala ndi sufficient interest ngati mwina anu akugwira ntchito mboma ma civil servants ndiyena nde tinalekana pamenepo. Ndizoonadi mafotokoza kunena kuti kulowerera kwambiri kwa anthu enafe ndikovutirapo makamaka kumbali ya kupita ku court. Chimene enafe tingapange ndikuwumiriza nyumba ya malamulo kuti ibweretse ripoti mu nyumba ya malamulo, amalawi adziwe chenicheni. Komanso kukhumiriza boma ngati kuti boma sikukhala ndi chidwi kuti nkhani imene ifike kumapeto. Komanso eni ake achithumba chimenechi amene achitira ntchito mboma akhale ndi chidwi nkhani imenechi. Eni mafotokoza kunena kuti ngakhale kuti mgwirizano wawo kwa anthu ogwira ntchito mboma mukayang'ana kuona kuti samabwera oyerayera mali akamutapirire pamene ndalama zikukhuza iwowo. Ndamene ipananso kunena kuti ndamene angakhale ndi sufficient interest makamaka pa nkhani yopita ku court kuti chilungamo chipezeke. Koma kwakukulu ndikunena kuti ndizodandaulitsa kwambiri kuti nkhani imeneyi ingolisiya kuti mwina iyite njira imeneyi, chifukwa zikuonekera kunena kuti ndani yayikulu imene ikuchitika kuonetsa kuti ripoti imeneyi isabwere poyerayera pazifukwa zolakwika zimene ena yakewo mwina amene angakhuzidwe kapena amene akukuzidwa akudziwa. Tineneko kunena kuti pa nkhani zogulana kapena zogulisana zinthu saitu yimasinthidwa ngati mgwirizano wawo unafika kumapeto imene pa Chingerezi performance. Ngakhale mwina ndalama zina zinaperekedwa ngati contract munalibe provision yonena kuti mwina ndalama zote zikaperekedwa hoteli itakuperekedwa kupita ku station park, ndikuti hoteli imene ikhalabe m'manja mwa eni ake a hoteli mpaka ndalama zimene zili mu contract zimene panopo zapangisa kuti tikambirane mpaka inquiry ilowepo za 138 zikaperekedwa. So izizi ndizodandaulitsa kwambiri pa nkhani yothana ndi katangale, komanso kuteteza zimene amalawi avutikira kupitira ntchito mbomamo kwa zaka ndi zaka. Tabino tipite kaye ku Mchinji tili ndi Patrick Nyirenda. Patrick, mawa wabwino, wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino Elvis, mwadzuka bwanji Blantyre? Yeah, tadzukanso. Nthawi yanu ndithu. Tabino apa ndili ndi mmodzi mwa Malawi ochokera kuno ku Mchinji zimalijamu
ina ni Vasco Bande sabina hani kunena kuti nyumba ya malamulo yakulanza ripoti kafukufuku amene inakhazikitsa kunena kuti ikufukuze chenicho chimene achitika pa hotelo ya Amari. Nyumbayi imakhala kafukufuku osiyana-siyana pakuchitika kulephera kumene chikhulupirano chotani. Ina chikhulupiriro changa nchonena kuti nzoona bwino imeneyo yosonyeza kuti mtundu wa Malawi umadalira kuti ku nyumba ya malamulo akakhazoti akhazikitsa kufufuza kwa zinthu anthu ngati ife omvera wailesi kapena ngati Malawi timakhala ndi chikhulupiriro chonena kuti mosachita mwina mkatikati mwakafukufuku ameneyo pamapiro pake tikupa zotsatira za nzeru. Koma apapo akakhaza kuti mwina utipatsa feedback yonena kuti zotere kapena tafufuza zinthu zija kapezeka zona kuti zinthu zija sizinalongosoke timakhabe opanda chikhulupiriro kuno bwino fa timakhala ndi uthekera konena kuti akakhaza kuti akufufuza zinthu zija tikhala ndi uthekera kuti pamapiro pake atiuza zotsatira. Koma akakhaza kuti auchedwa kapena sautiuze basi timambauluza hope ndi pamene pankhala ni makhayo tani khala timakhala kuti ngati adindo amene timakhulupirira amene ali ku parliament akakhaza kuti akupanga chiganizo ngati zimene chitimadziwa zona kuti ni mbali imodzi sonena kuti tikupera zambiri ndi akakhaza kuti auchedwa chonchi basi timakhala kuti chikhulupiriro chonse tataye ndiye usonyeza zona kuti pali zinthu zona kuti palipo pothekera konena kuti mwina pachimene angechifufuze amangokhala ngati kuti atipatsa mutu koma kuna kuti mwina tazifufuza zinthu zichata pa investigate zotsala zake ni zachonchi chifukwa chokuchedwa kwawo basi timakhala ngati kuluza hope. Chabwino mmene mo Elvis ndi mmene ndachezera mwa Malawi kuna kwenchinji pitilizani ku Blantyre. Tathokoza kwambiri Patrick tikutera kuti pa program ya kulinji kuyambira nkhani yokhudza Amaryllis Hotel ripoti limene uperekedwa ku nyumba ya malamulo sinaperekedwebe mpaka pano pa zifukwa zosiyana-siyana zina mwa izo ena kuti ripoti ya zamba mulibe komanso akuti afunika nkhani imene ikhalemo kuti ripoti lipite ku nyumba ya malamulo amene afotokoza ino seti kumwambiriro kujendetu kuunikira kuti zimenezi zitanthauza chani pa ntchito yolimbana ndi katangale. Michael Kayatsa tiye tikambirane mmene zinthu zikuyendera ku Malawi kuno kuti nkhani zikuluzikulu zokhudza dziko zikuoneka ngati kuti Amalawi ani ake akumadzipatula akumadikira kuti padutse zaka 5 kenako adzayambe kuchitapo kanthu kudzera pa voti kuti awa ife sanayendetse bwino dziko tikuwachotsa tikuyika moyena. System imeneyi kuthandiza kuti mudikire mpaka zaka 5 kenako muzani kuti analakwitsa pa Amaryllis analakwitsa pakuti tikuwachotsa tiyike moyo tiyesena Akayatsa kapena pali njira zina Amalawi adzikhala involved bwanji pa nkhani ngati zimenezi. Zuma kwambiri Elvis futo limene ndi futo lalikulu kwambiri ndi Amalawi ene wake samaoneka chidwi kamanako kutengapo gawo nkhani ngati zimenezi yinde alipo Amalawi amene amachita comment sitingachite generalize yayi ena amamva ndithu kupeka maganizo awo mabuga ngati awa anthu taonapo tithakupereka maganizo awo ena masamba mchezo koma be generally mukangala chithunzi chonse mukuona kuti Amalawi timakhala ngati tili passive kudikira mina ma institutions ma civil society organizations kudikira pa institutions aboma kuti amene atene ndi katangale koma nkhondo limbana ndi katangale singamenyedwe ndi mabungwe okha yayi singamenyedwe ndi ma institutions okha aboma pakufunika ndithu kuti Amalawi tonse titengepo ndithu gawo tiyankhule komanso ngakhale akutengapo action pafunso imene muno zafunsa lija pali funso lalikulu kwambiri lonena kuti kodi ngati parliament ikulephera ntchito yake kodi pachitika chani who is supposed to hold parliament to account and mzanga ndithu anayankha bwino ndithu pa nkhani imeneyo koma kupatulako makoti inafeso anthu tili ndi udindo chifukwa parliament inakhazikitsa ife aphungu amene apanga parliament asankha ndi ifeyo therefore akwena ndithu kuti ayankhe pa ifeyo and ngati sakuyankha pa ifeyo we have to hold them to account and sitikuyenera kudikirira kuti ayi basi tidikire zisankho ayi in between elections tili ndi udindo ndithu ochita hold to account ma members of parliament athu aphungu athu konse kunali 229 constituencies akwena ndithu kukhala accountable kwa anthu amene anawasankha so ife anthu amene tili constituency tili ndi udindo sikumidanitsa ndithu phungu athu kuti pamphumi yakuti kuti ili bwanji kuti nkhani yakuti ikuyenda bwanji koma muzaona kuti nthawi zambiri
tikasanga phungu basi timangomusiya kumamuopa anso kupanga approach zimene zolakuta ndithu tili ndi udindo tili ndi mphamvu constitution ikutipasa mphamvu chifukwa mphamvu constitution ikunena kuti mphamvu zimene zingadidwa amene mawa aphunguwa kandani ndi zathu amalawi mukangala gawo 5 ya constitution yathu ndiza ife ya malawi and zimene zigwiriswe ntchito mokomera ife ya malawi so we are the owners of the power ife ndiye mphamvuwo so tizikhala ndithu tichidwi komanso kuchitapo kanthu aitanisa tichikuti aine pankhanda kutakuti kuti zibanji yakuti kuti ndikali komano ngapitirabe kumango kukhala ngatino basi kuchicha manyani za ma-MP ngani ngati zizibwera kana kumango pezeka kuti zatha opanda chiliyonse chochitika and zotsatira zake zoti nkhondo imene yoyimba netakangale sitiwina ayi tipitirabe kuuza ndamakankhani ngati zipo chifukwa cha ntchito imene wozatangayo. Benedicto Kondowe, ku Malawi kuno kulibe senate ifanyani mwalivetsetsa fuso langa kumene kulowera yes kuti ndikuyamba za amene amachita polisi parliament timaona kuti masystems ena kumakhala ngati senate cha imafunsa mafunso makhala some sort of timene ngati ma wise men anthu ena ake anzeru zina kaganizidwe kena ku Malawi kuno inadumphidwa pati senate tikukhulupirira kuti anthu amene ankapanga constitution yathu ngina nthawi imeneyo nali chikhulupiriro chonena kuti nyumba ya malamulo igwira ntchito yake moyenerera komano wina witizaka kuonesa kuti malingaliro amene wawa anali wolakwika mukuziwanso kuti mconstitution munali ngati provision recall yes ngati fungu sakugwira bwino ntchito yake andisa kumwitanisa kumchosa zonse zija zinachokamo pakatali pano nayonso ndi nkhani imene ili mkamwa anthu akukambirana kuti akoti ibwereremo kapena ngati ingabwereremo ndondomeko yake ikhali yotani kuti kuyambira 1994 tivomereze kunena kuti constitution tayenda nayo kuzafika panopo pali magaps amene takhala tikuwaona mwina nthawi yakwana yonena kuti constitution yathu tiyiunikire kuti magaps amene taona kuti ndiwofunikira kuti democracy yathu ipite patsogolo magapu amene wowo akonzedwe ayikidwe m'malamulo koma izizi zitengera kuti ngati dziko pa nkhani ya maganizo athu ndi wotali si nkhani yonena kuti mwina munthu mmodzi kapena nthambi imodzi ingate kunena kuti direction ikhali motero chifukwa kukonza constitution kumakhala kufunsa maganizo a anthu osiyana-siyana. Innocent, nthambi zaboma ngati zimezi makomiti a nyumba ya malamulo angachedwe strengthen bwanji chifukwa mmene anafotokoza ngati akayatsa nsakalo sanena kuti kafukufuku aliyense okhudza nkhani zikulu ku Malawi kuno tsogolo lake silimaoneka bwinobwino ngakhale kuti makomiti aku parliament apanga kafukufuku iwaja amangonena kuti ifeyo timangopanga ma recommendations palibenso kwene kumene nkhani ngati zingakumane nazo tingapite nazo. Strength angapakidwe bwanji strengthen ma nthambi ngati zimezi kapena ma institutions ngati amene kapena makomiti ngati amene. I think mwina Akondowe mwina akhoza kutithandiza bwino chifukwa iwo ali ndi background ya law mwina akhoza kutithandizira komano I think tili ndi ma layers tikamapanga zinthu zathu pali zinthu zina zimene nyumba ya malamulo ikhoza kupanga zina executive ikhoza kupanga zina we have the judiciary kuti ikhoza kupanga ineyo ndikuona ngati kuti mwina collaboration ya bwino kunena kuti ife tikapanga ichi tikachifikitsa papa ifeyo mwina mphamvu zathu cannot go beyond this mwina azipereka ma recommendations abwinobwino mwina so kukhala so responsible kunena kuti let's pass on this mwina to the next arm kuti mwina itithandizire atipeze chinthu choona kwenikweni komanso afunso limene wafunsa iweyo likuoneka la mphamvu kwambiri loti mwina tiyambe kuliganizira ndionena kuti parliament yathu is it answerable to Malawians ineyo chimene ndimaona parliament yathu imapanga imakhala free kupanga china chilichonse chifuna ti focus ya Malawi kwambiri si mayang'ana what happens in the chamber what happens in the August House Amalawi ambiri amayang'ana phungu wawo as an individual what is he doing ku constituency koma zimene zikuchitika ku parliament ngati parliament yonse I think zimene zozo Amalawi ambiri they don't have that
interest kuti azidziwa kuti ku nyumba ya malamulo kumachitika chani, amangoyang'ana zakudera kwawoko. This is why tili ndi aphungu ambirimbiri amene they don't contribute, they don't say a word in parliament, komano when they go back to their constituencies amapezeka kuti kumene kuchako anthu akuavotera akubwereranso. Kodi system imene tikugwiritsa ntchito ndi system imene kuti ikutipatsadi aphungu amene tikhoza amene akhoza kutithandizira kuti tipindule nawo ngati dziko, chifukwa mwina ma roles amene parliament imapanga kapena ma roles yes a parliament ma roles a aphungu, it's not about development koma anapeza kuti zimene zanazipanga twist amala amangoti bola uyu watibweretsera sukulu, bola watibweretsera chakuti zimene zozo zili bwinobwino, koma kumbali ina ya muchembai kuti amapanga behave chibwanji ku parliament, what is the contribution like ku parliament ku akutithandizadi ngati dziko kuti lipite chitsogolo area imene isi imayang'anidwa kwambiri. So mwina we should find a way yonena kuti so they should be answerable kwa anthu amene anawaponyera vote beyond kumangoyang'ana kuti ku constituency amene watibweretsera michiko. Tabwino akondowe tsopano tupita kumapeto kwa programu nkhani ya Amaryllis Hotel report iyende motani kuti paoneke kuti pakuchitika kena kake. Nkhani yaikulu ndionena kuti nyumba ya malamulo imayenera kutumikira Malawi. Ndi chifukwa chake mu mphamvu zina zimene ali nazo nkhani ya representation kutumikira komanso nkhani ya oversight. Kwa ifeyo tikuona kuti nyumba ya malamulo inapanga chisankho chonena kuti pakhale kauniuni, ndipo kauniuni adayenda kufika pamene wafikapo. Tikayembekezere kwa nthawi yayitali chifukwa tikunena kuti ndalama za anzathu zimene agwiritsa ntchito zili pa chiopsezo, kwa pakadali pano hoteli ipanjawa ene ake. Pa chifukwa chimenechi nyumba ya malamulo ikuyenera ipeze njira yonena kuti ripoti imeneyi iperekedwe. Komanso nkhani za boma zalangizidwa patonekelo. Apa mukayang'anisisa pali kukokana pakati pa nyumba ya malamulo, leader of government in the house ndi committee. Attorney General akuyenera aperekeso guidance kuti kodi ngani imene ikiko mathero ake angakhale wotani kuti wakomere ene ake andalama. Tikapanga zimenezo tikukhulupirira kuti chilungamo chipezeka, koma tikapanda kupanga njira imeneyi ndiye kuti ndalama zimene komiti imene yagwiritsa ntchito za wamazi, ndalama za nkhafu zimene yagwiritsa ntchito za wamazi zimene tikukhulupirira kuti zingatichitire bwino ngati dziko, de tionetsetse kuti nkhani imeneyi ifike pamathero. Akondowe tathokoza chifukwa chokhala nafe mpulogalamu ya lero yakulinji akayatsa nkhani imeneyi iyende bwanji kupita chitsogolo ngati ripoti lingaperekedwe pachitike chani. Ziko kwambiri Elvis. Ngati ndina ino pa radio ina yake manena nditu kuti apakiwa atikita address. I think honorable Malundela apanila kuti yankhula. Ngati nava bwino amatalo nditu inendwa limbikitse nditu kuti atikita address Malawi pakali mene. Kuti chipikiro chatu sichinakwanirisidwe kuti ripoti imeneyi ipangidwa ku parliament yamazozo kambirana ripoti sinatuluke. So akwena atifotokozere kuti now what next. Izo zikhala zofunika kwambiri chifukwa Malawi ali ndi chidwi kwambiri nkhani imeneyi. Ifeyo ngati mabungwe ka HRDC kumene timayimirira komanso ngakhale National Anti-Corruption Alliance tindi chidwi kwambiri titione kuti nkhani imeneyi itabanji. Nkhani si kungopereka ma-findings chabe komanso chidwi chathu chitiona kuti zotsatira zake zikazotani, nkhani za accountability, mukhama communication zotani, komanso kuti pachitika chani chimene tikufuna ife chino kuti pakhale tu accountability, pakhale kuyankha mlandu ngati pali anthu ena amene sanagwiritse ntchito mphamvu za ubwino ayankhe milandu ndithu. Malawi tione ndithu anthu akuyankha milandu chifukwa nkhani izi asikakhala kwayamba yayi zakhazi kuchitika ndithu, komano kuti limakhala lomwelo lona kuti mapeto ake samaoneka, anthu samayankha mlandu, anthu samapatsidwa zilango, zimene zimapangitsa kuti ndithu kakacha kamene kaka impunity kazipitirira komanso michitidwe ngati imeneyi izipitiriraso.
akayatsa tathokoza Innocent tikuyamikeso chifukwa chokhala nafe mpulogalamu yalero ya Kulinji. zikomo kwambiri Elvis. Tiyamikeso amayi nonse chifukwa chotsatira pulogalamu ine ndi Elvis Sawahowa tilankhulanenso mawa. Amalawi Kulinji no kulinji kumapenya kumapetsera kuti kulinji Blantyre Lilongwe kulinji kumzuzu mwanyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani kwani akotia kuti baji kuti usauka kulilabe nanga solora ledesi yaodeja chiruguko chuyenda manji nanga nkani zonyatisa sikulijani kumbolo pakati kulinji mwera nanga kwanuko kulinji kodi kuboma kusteri hausi kulinji nanga wachutsa mwadzuka bwanji nanga mziredio kukuliyani Kulinji, tikudalira inu Kulinji